12C disuke esibhedlele imbi into eniyenze kuSinesipho nina. Madam wanelisa mem. Kaloku bathetha uba wena awuzikuripota loo nto. Kwangalamiwa Madam madam. Ay boy. Ay. Oh, khulule loo. Yo akabana etsweba ingqele phandle apha mimi. Sika naxesha la ngqele. Yayikhe yagodola indoda. Hayi man. Ke zekhulula ke mimi xa mphumayo hame mina isicingile. Loxesha ngifumbe ngathi ngamagusha. Uthi amagusha atheni na wena? Andithi mimi. Ndithi. Uzothini ke ngoku? Singamnceda ngantoni? Mimi ndisuka apha ku-principal besithi ii-reports zaka-grade 11 class numbers nantsika apha kuzo lapha kuwo la ii-report zikathembani namfana njini? and And bekutheni wena uzongayifumani i-report? Bekutheni izingazi kubo yakho? Abanye bezifumene nje zabo. kuthazi nifuma kaloku mem class teacher zayifuna unika ithi ndiyageza nto Kokugeza kwenu. Kokugeza kwenu aniva nina. Aniva. Ngubani igama ke ngoku? Sithembiso Mbangatha 11A Mbatha. Bamganda. Ngifumana nge-report kokugeza. Miss wazikhuphe i-report apha nina nibele ukujuxa besitratweni. man 11 bakane level C kanene level C yeah level C level A What's the class? Hayi man. Mfondini. Hey, upasile nalo? Hayibo. bathi nani yabo ke mimi ibangathi ni wrong ndaqalwa ningena nenzani uza ngakuba babantu bakho Ngamanje kudala ndiphequlula apha uthi ngibani igama? Kudala ndiphungulula apha elamaphepha. Uthi ngibani igama? Sithembiso Mbangatha Ina. boss man Uzithembile namfethu. anjani lithi sithembile mina kanjani Ndiyakuva mfethu. Ndiyakuva. Bazijonga phandle nothi apha. Bazijonga phaa kuthi. bekuthena nabona kwenza ntoni Awuboni. Utheni udinga izipecs? Ndamboleka. Utheni na wena? Oyini boy kwenze njani ngoku? Uthi kublank akubonakali lutho. Uthi akuboni kumnyama nje. minyeri memnjani ngoku ndifela njani mimi kodwa bekusulela ibhodi Ke ngoku xa usula ibhodi ithi loo nto iyapasa iyacontribute kwi-marks loo nto. Okanye icontribute ingqondo yakho xa ubhala. hayi mem hayi Ufumene level bani? isiXhosa level 3 njani memo Hayi ukhalaza kubani ke ngoku? kaloku mimi uyi-deputy principal asokukhalaza apha Yewethu ingxaki yam leyo. Shini hayi bethu nani utheni nalo mfana? Ingxaki yam ngoku leyo. memo inantsika ipoem nezenza zonke zesiXhosa ndisubmithe zonke assignments zam setenze kuqala ngo-3 mini mithathu Ke ngoku wonke umuntu osubmitha uyapasa. Because uyakwazi usubmitha ibe into oyibhalileyo ingeyiyo. i-maths level 2 malilitha usenza njani bendincediswa nguwe i-maths Mani wenzi besibala kunye nyhani mfowethu. Besibala kunye sisebenzisa i-calculator like kunye. Sisodwa mani benze njani mfowethu? wesine-assignments zami bendizingenisa mem kwanto yonke imisebenzi yami ndingenisa igcwala mem ibe ngolayini usakavakala mem wengli mem hayi Akavakali. Njani uba akavakali? Ninayo loo nto nina bafundi. Ninaso eso sigezo. Xa enova loo nto lo misi uba nithi akavakali ucinga akazuqhubeka. Nisithatha isigqibo sokuthi utitshala othile akavakali. Nibe nina abangazihoyanga incwadi. Nifuna utitsha xa apha esikolweni xa nifika emakhaya nenze nix. Nifika nidlale kaba-TikTok. Nicofa ba-Facebook. Qoba nizothi utitshala abavakali apha. Sisigezo eso. Jonga sisigezo eso. Sokuthi utitshala akavakali. Sisigezo eso. And ungaphindi uthethe loo nto phakathi kwam.
ungaphinde uyithethe ndilapha ungayihleba neetshomi zakho not ndilapha. Cho walala wasala LO level 7 yes makathule wena analysa into nangisa ngakuwa phela ndiva ndini ku Jonga hey phume ke phume nabo level 2 uhambe nabo phume nabo 3. Alufuna umsebenzi hayi alifende esikole Hamba mbophangela. In fact abo hustlish bayahustlisha ontanga bakho ababanda. Ontanga bethu bayahustlisha ababanda babahlela nje. If umuntu udikwa sesikolo makahustlishe bethu. Asinali ixesha lobecengana nani nje. Nibadala bethu nani. Nathi sinezinto engxaki emakhaya. Xa size apha esikoleni sizotitsha. Ongafuni utitsha ke makaphume ayohustlisha. Shini nitheni nani na? Man ndenza umsindo man. Yedem.